En Kollegin. Na ja. Bi mien Glück treff ik woll so 'ne Manze. Dat warrt bestimmt keen Lichtblick. Dat is ja doch en Lichtblick. Moin. Moin. Friedrich, Silvia Friedrich, Polizeihauptmeistersch. Deit mi leed, dat ik en beten laat bün. Ik harr en Stau. Hett sik denn aver gau oplööst. Stau. Ja. Aver mien sitt ja jüst in. Wat? Ach, Entschuldigung. Ik bün Robert. Un? Un wat? Ach so, Polizeimeister Hamann. Na bitte, geiht doch. Wo kann ik mi denn ümtrecken? Seggt Se mal, sünd Se Jungfro? Wat? Se wüllt woll en Dienstuksichtsbeschwerde? Nee, ik meen doch blots dat Steernteken. Ach so. Un? Sünd Se Jungfro? Ja. Ja. Dat süht man. An wat? Ja, an Ehren Schrievdisch. Na, wenn ik mi Ehren Schrievdisch so ankieken do, denn wöör ik jo geern mal weten, wat Se för en Steernteken sünd. Ik? Herr Polizeiraat, ik heff dor en Bitte. Ik höör. Also, mit den Kolleeg dor, dat geiht nich. Woso? Herr Polizeiraat, wer bi dree nich op en Boom is. Polizeihauptmeister Friedrich, dorgegen sünd Se doch immun. Dat is Fro Wagner ut Barkenweg. De will en Anzeig maken. Ah, so. Ik heff dat Leit för't Revier. Polizeihauptmeistersch Friedrich. Üm wat geiht dat denn? Umweltverschmutzung. Dat Bewiesstück heff ik foorts mitbrocht. Oh, dat is ja, ih. Hallo? Wat is dat? Ih. Is nich sünnerlich groot. Moin, Polizeihauptmeisterin Friedrich. Was kann ich für Sie tun? Sprechen Sie ruhig weiter Platt. Ich kann alles verstehen, nur nicht sprechen. Bremer, Paul Bremer mein Name. Ich möchte mich stellen. Un för wat? Das ist ja ganz egal. Hauptsache, Sie buchten mich ein. Dat is en Öwig. En wat? De will över 'n Winter in'n Knast. Ach so. Also höört Se mal, Herr Bremer. Herr Bremer. Wi sperrt nüms in, de nich wat anstellt hett. Aber bei den Leuten, die hier vorher waren, war das ja auch nie ein Problem. Ja, aver nu sünd wi ja dor. Un so as mien Kollegin dat nu seggt hett, ohne Delikt löppt hier nix, Herr Bremer. Also gut, Sie sind ein sexistisches Bullenschwein. Kennst du den? Ik heff em noch nie sehn. Also bitte. Wat schall dat denn nu weren? Ja, das war doch eine astreine Beamtenbeleidigung. Also, bitte. Nich unbedingt, Herr Bremer. Hä? In us Land is dat immer noch so: Wenn een de Wohrheit seggt, kriggt he kien Straaf dorför. So, tschüüs, Silvia. Tschüüs. Moin. Engel, mien Naam. Ja, ja, ja. Ik bün bestellt. Ja. Kleen Moment even, Fro Engel, ne? Ik heff Se anropen. Kaamt Se man to mi. Bitte sehr, Fro Engel. Dankeschön. Also, hallo, ik bün Robert. Entschuldigung, Polizeimeister Hamann. Dat is mien Kollegin Fro Friedrich. Polizeihauptmeisters Fro Friedrich. Ja. Aver, Fro Engel, Se sünd ja mien Fall. Dat kann ik mi vörstellen. Also, üm wat geiht dat denn, Herr Polizeimeister? As ik dat verstahn heff, hannelt sik dat üm Verkehrssaak. Na ja, üm Stratenverkehr geiht dat nu jüst nich. Nich? Dat hier is de Polizei. Fro Wagner, scheet Se in den Wind. Nix dor. Endlich heff ik den Keerl, de sien Hund överall henschieten lett. Nu glöövt Se us doch, dat weer beter, as Se gaht nu woller gau. Heff ik bi't Koffeedrinken stöört? Ik laat mi nu nich mehr afwimmeln. Ik will endlich mien Anzeig maken. Se staht jo noch nich mal op, wenn Kundschaft dor is. Ja, dat geiht nu hier so slecht. Is dat en ne'e Oort von Beamtenstreik? Ja, nu man sinnig, ik weer toeerst dor. Ik maak nu mien Anzeig. Of de nu wüllt oder nich. Steiht dor een achter mi mit Kapuze över'n Kopp? Ja. Un hett de ok en Schickiesen in de Hand? Is dat en Öven? Nich? Och, ik will mi gor nich vördrängen, weet Se, wenn Se al vör mi dor weren, maakt Se man wieter. Ik gah un kaam noch mal woller, ne? Halt, Oma! Hier blieven! Genau! Wir sagen, wo es lang geht! Ik heff em meent un nich di. Ach so. Da Sie nun offensichtlich das vermeintlich Unvermeidliche zu tun gedenken, wäre es durchaus angebracht, wenn Sie den substanziellen Hintergrund Ihres Vorhabens benennen würden, zumal sich sonst keine Sinnhaftigkeit Ihres Handelns ergibt. So, fein. Wat weer dat denn? Dat weer Hoochdüütsch. Astrein Hoochdüütsch. Un al woller kien Protokoll schrieven. Ja, dat weer mien Satz, aver egal. De kaam so schöön. Wenn dat so wietergeiht, schafft wi dat doch noch, us Bestmarken optostellen. Also, dit Revier schafft wi dat bestimmt, du. Ja.